ותגדל তার মহিমা মহান হোক এবং দ্রুত তা পুনর্নির্মিত হোক। আমরা এখন প্রবেশদ্বারে ইয়াফা গেটের সামনে রাবায়ের দিকে এগিয়ে যাচ্ছি পাসোভার কুরবানি দেওয়ার জন্য। মহান তার মহিমা, তার মহান রাজত্বের গৌরব আমাদের উপর খুব শিগগিরই অবতীর্ণ হবে। ומהרה ותגדל ותגדל כבודו ותבנה ומהרה ותגדל ותגדל כבודו גלה גלה כבוד גלה כבוד עלינו עלינו מהרה ותבנה ומהרה ותגדל ותגדל כבודו ותבנה ומהרה ותגדל ותגדל כבודו ותבנה ומהרה ותגדל כבודו ותגדל כבודו ותבנה ומהרה ותגדל כבודו ותגדל כבודו ותבנה ומהרה ותגדל כבודו ותגדל כבודו ותבנה ומהרה ותגדל כבודו